I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup overflows. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Hui lava ina usavali le vanu le ato le oti. Te le fefe lava i se meleanga. Wa oe tati fatasi mau. Laula au malouto to e fa mafana fana ina ia. Se laulau mai. Mea i la ai mau i luma oe i tamai atea. Oe fa au wina lo ulu le suau. Tau masua sua la ui. Moni. Muli mai atea uleanga le lei. Ma le alofa ia so uma o lo wola. O te nofo foi i le fale o Yehova. Iaso i tele lava. Nanga pa ia. Wana oe. E ta uai i mātou Yesu o le ali. Au noma oe. Le mawhai ona i loa le tangata le mamalu o Yesu. Mātou wala au nganga pa ia. Mātou te fia tāpua i le nei afiafi. I le tāpua inga e whaia i le anganga ma le whamaoni. Mātou te vivi, mātou whamanuina le suafa, i sili, i suafa o malava. Tāpua i o tātou tangata o malava, i le suafa o Yesu Keriso. Open your heart. Let's worship Jesus, the name of our own name. Holy Maria, Yesu, Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Bafta Yesu. Bafta Yesu. Bafta Yesu. Oh, we are Father God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Tapua i le suafa o Iesu Keriso. Hivi atu i le suafa o Iesu Keriso. Amele fionga le atua e toa tuli vai uma. Tau e lau faiva uma o Iesu Keriso. O ia o leli. E o atua i le viinga i le tama. Hallelujah. Worship Jesus. The Bible declares that every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. Hallelujah. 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 So that every worship, all the praise may reach the Father through Jesus Christ. Hallelujah. Prophet Yesu. Prophet Yesu. Prophet Yesu. Eyate oil mi ingai fababau. Hallelujah. Hallelujah. Prophet Yesu. Hallelujah. Sebala wina sunga il fafengainga Yosefa tamali na tsaunia le tsalo ile nei po. Hallelujah. Hallelujah. Ola tatou tsa. Ulu atu yono fai tutoa malevi inga. Maono lo toa male pesi. Awae pa ia oe. E sili ese oe. E mamanu oe. Ole atua oe onga ngana uma malanu ese. Ole atua o atu nu uma. Ole nei lava fiafi wa mātou momoni atu lapa o malo. Ole mātou whaaftai ma le mātou viinga. Mātou te whaapale ina la wa fi. Awa e tatau maono mea ia i mātou. Ona mātou whaane ina lau suafa pa ia. Le nei lava fiafi wa mātou poto whaatasi mai. O au auna ai maise o i mātou uma a inga na lua. E ui lava ina wa mātou poto o na ole. To e sea o le mātou tua fine, o se uso, o se tina. Ai mātou te whaafetai i la ua fio. A wāua e a mia le tō tasi. Tuua i mātou e tō tele. Mātou te avatu ai pēle vi inga ma le whaafetai i la ua fio. Whaafetai le atua i le soifua la ule lei o au auna ma whale tua. Ai maise o lau au whai ngā luenga ngā lulue ma tutofi i lau ngā luenga. Ai le ngata fo i lea o tamali i ma whai launga o pona ho o lea tunu whale tua ma tausi se i o i tupulanga talavau ma whana witi. Ma no pule whaaftai i lo walofa ma lo wanga le lei. Whaaftai le balosi o lo e foa i pēa mo i mātou i le aso ma le aso. Ngā luenga o lo whenga iai i mātou uma so se matata. Mātou te whaaftai o no le malosi whaafouina i le aso ma le aso. I le tofa wha i le pō ma le ala e i le tai ao. Mātou te waaia le matango fio le sio manga na e whaia mo le tangata le atua lo mātou tama. Whaaftai le atua ono le mātou wholaunga i le netau sanga. Wa mātou tau nuu mai i le aso muli o le masina lona lima o le mātou wholaunga. Whaafetai le atua i lo walofa ma lo wanga le lei. E ui lava i na tele whaafita auli o whalewe lave whaafetai ai mai mātou. Ai mātou te whaafetai le atua o lo e mua pēa le mātou wholaunga. La ngona i pēa le whaatasi mai o la ua fia mo i mātou. Whaafetai le atua i le soifua ngā lulue au auna. E le whaingo fie le ngā luenga ai mātou te whaafetai. O lo e whapena o na e whesoa ni mai mo i mātou. O lo whapena o na whai matai muanga o na mātou au nanga i ata oelo mātou atua.
Whaftai wa vea lau wala upa ia I so mātou tua whine po se uso. Ua whai lea ma wala mātou te mafuta ai. Ma e lo malanga ma mau mai. E le masani o na mātou wheilo ai. Whawhitai le tua ua mātou whātalofa ma fia fia. Ono au wala le leiwa e sāu nia mo I mātou. Whawhitai le soifua ofo I na mai o lo walo o Yesu Keriso. Le taulanga e tasi e awhena e sāu nia mo I mātou. E ala ilo na maliu mo lo na toi soifua manu ma lo mai le oti ma le tunga mau. Ia mau I mātou le ola e whawawau pe awha I mātou te tali tonu ma whātua tua I ate oelo mātou tua. Le atu wae, langona lava le māma le māsiasi o le ifonga le nea fia. Pe a mātou mana tunatu I o mātou se ma o mātou whale tonu. Le atu wae ua mātou toele ma le loto whamawalalu I lumo o la ua fio. Whama ngalo I mātou le nea fiafi. Tele mea ua mātou se ai lumo o la ua fio. I le vao I mātou mo mātou uso a tangata. I le vao I mātou mau o auna. I le vao I mātou mo mātou taitai. Le vao mātua ma whanau o whanau fo I ma mātua. Whama ngalo I mātou. Tele taimi mātou te whaia I peo mātou loto. Ai tu le musmusunga lilo lo nganga pa ia. I whai unga se mātou te whaia. Aua mātou le whaalango lango atu I ata oelo mātou tua. O lea ua mātou to ele ai ma le loto whamawalalo I lalo ifo le tafu e o lau sātauro. Lea tu wae whamole mole. Whamangalo le ifonga lau whanau le nea fiafi. Mātou te tālo lea tua wae si le fia le mātou sauninga le nea fiafi. Walau I lau a fio sa ia e fesoa soa ni mai. A fio mai lau nganga pa ia e taito lua ina I mātou. Ina ia mātou langona whatasi le tāua o le nea fiafi. E pei ona e whetalai lau a fionga pa ia. E au ngāno mātou o I le whale o iai le whanoa noa. E au ina ai fo I mātou lo mātou tua. Whamanuia I au auna leo a vea mataitai. Whamanuia lau whai ngā luenga ngā lulue mō lātou whale tua. Whamanuia le kālesia e maiso I mātou uma le neia fiafi. Ta tālo I lau a fio se ia e whamanuia I atu uri ma le nofo alo ua tuua no le maftanga. E ala I lau wala aupa ia I le tinao le ainga. Ai maise o ainga na lua. Ia whapena o nei ai le whamaisenga ma le whamawhanwhananga loa nganga pa ia. O ai o tangi mai ala ua le maua le amanoe a wai mai ai toi sauninga o le whaletua po le tia kono o le atua lo mātou tamā. Ia iai le nganga pa ia o lau fio. Mātou te manatua whatasi le neia fiafi. Sio mātou atunu pele I Samoa le aso atai ao o le a whamanatu ina ai lo na malotu to atasi. Le atu ai ua mātou tatalo I lau fio. Se ia e whamanuia I ona taitai. Ai maiso sio mātou atunu atoa. Au auna lo ngā lue so se whatawhai taulanga. To tonu o nu mawhio anga o lo tāpua I mai ai sio mātou atunu. Ia o atu iai au whamanuianga lo mātou atua. O ai leo le atu lai mo se upu le neia fiafi e whamawhana ai la mātou mawhtanga. Ia iai lau whaukunga no mātou atua. Le aso atai ao toi sauninga o sio mātou tua whine. Mātou wala watu I lau fio. Se ia e alofa whalao lao pe au le ea e maise o le sami. E maise o le tau ina ia whapena o na matango fie. Au watu e sauninga o la mātou tua whine. Pamanuia I lewa ave mataitai. E maise o le whaletua. Pamanuia le praise and worship team o mātou mafuta I le neia fiafi. Pamanuia I mātou umalava ua maua le neia wanoa mātou te mafuta ai. Fo I pēle vi inga ia te oe. Tu maulo mātou whatau wā. O la mātou te tālo le ale le suafa pelo lo mātou wali o Yesu Keriso. Wa mātou wole mawala awa tuai. And all the saints of God shout amen. Amen. Praise the Lord. Tama esili olo famaoni le haisepo ngisao meaya te Lord.
tātou walalang whatasi amene. Amanuia lo tua oi. Nei lala mai lea. Lo na foa. Ale mamalu o le atua i ai file mu. Ole mamalu o le atua. There is peace in the presence of God. Le afia file nei. Ualbet. She's gone. E le ai foi se tangata na te whātu wina le abanoa lea. The only replacement of your mother's Peti's children, there's no one can replace their mother. That's why you need God. There is peace presence of Jesus. Sungal tiakono tangata malie tangata fia yaleli e pupu alta tu pope a seki al mele ya ole a tu ina tu tato ainga turi ya mai whanau e whai mai ai o tau tato wata lea leo lea tu i tuspa ia e whai tau e whai whiaulan tuspa ia au lea la tu uma lea manoa e whai e moli mau le nei pō lea la tāle pesi ya au wai tele io moli mau ia o te vai atu iai. Ya, ai ma nei a tele le tala le whailunga. 2 minutes, please. Oi, o le sao i o a inga. E tama ia la tau le taimi e whai ele moli mau. Ya, lona winga. Over, ya ele ai. Yeah, that's all right. That's all right. Tātou le fia ana le ai le ali i oka. Na le tātou whata ngisi. Le tua tātou fia lela la usul pese la ufai pese ata usul pese la ufai pese ya ona tu inatu lea i tātou ainga i nei tole pai ya e pule ala usunga wa te loa umala le testimonies fu ya la tu ya ona so ole mal tātou la unga nei fia ya e fa muli matou ya le lot ya via mai leli ia la pese ia ona tu ina tu le tatu ainga mo mo mau ni po manuia mo mau Saw the city, oh yes he did. John called again, saw the golden throne. Tell me all about it. Go right on around the throne. He saw the crystal sea. There's got to be more. What will it be? I want to go to the city. So
the land. I want to know everything about that land. John saw the day, but he did not see night. The Lamb of God, well, it must be the Oh, he saw the saints worship the great I am. Cry, worthy, worthy is the Lamb. And I want to go with you to that city he saw. I want to walk your streets that are golden, and I want to run where the angels have trod. Jerusalem, I want to rest on the banks of your river, in that city of God. Sing for the night is over. Hosanna in the highest. Hosanna forever. Jerusalem, I want to walk your streets that are golden, and I want to run where the angels have trod. Jerusalem, I want to rest on the banks of your river, in that city of God. Jerusalem, city of God. It's the city of God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Glory, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Mas au pati a vi ia ele tua nei tu la fiafi. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Alalanga ele tua. Hallelujah. Glory, Lord. Thank you, Jesus. Ia nei tu la fiafi. Tātou te whaane ne e lava le atua. Praise God. Hallelujah. Te leto e alu i le isi tu, po se isi tu, wasila fia, e le atua mea uma ne tu la fiafi. Praise God. Hallelujah. Paftai le tai, po mom and dad, nangai. Ole tau ale tina ya Peti. Tai mi uma mātou te taratala noa ai. E tau lewa tina ya Peti, mom and dad. Praise God. Hallelujah. Ai o te le i o i le moli mau o le mātou a inga. Praise the Lord. Whawhetai i le atua. Ua whataunu ina nei aso. O le aso le nei, o le aso na whaia e ova. Oli Peti, oli o e mahau. Pe a whai tātou te au nei le atua ma le whamaoni. Praise God. Hallelujah.
Whaftai fo I lo ainga. Ina wala tau au maia le ava noa le ia. Te awa ava noa le au maua. Praise the Lord. O au le uso pito I lai titi. O le whanau. E tō se fulu I mātou. Praise the Lord. Hallelujah. E umalo Peti. So o maa au le wii. Thank God. Hallelujah. E lei lopo fea a mata mai ai la moli mau. Ona e. O se uso e whaangalo ngata. Praise the Lord. Hallelujah. O le uso ia Peti. Wala tu sao lava. Ina nei umia minute te ho le ai. Praise God. Hallelujah. Ala ngalo te pia ai. Pamaya maonga lena. Ile nganga. E tau pena maonga le tinu. Praise God. Hallelujah. Lela one wide the dua peta over tina alfa minute. Praise the Lord. Hallelujah. O te fata lofa mua le suafa malo Yesu Kristo. Ile sunga le tai po mama te. Ai maise le paia la silasi o au na le tua. Ai maise le kalesia e silo na fa pele e le uso. Ka pe fo ile ainga o wo mai masani. Ai maise le tamaya tuli man kana pele. O Peti o se tangata e loto malos. E loto tele o se tina fa mamoko ainga. O se tina loto alofa. O Peti e tele ma tele ana mawo. E le na ona tina fa wo ia. O le tele wo Peti e wo I tukulanga. Fai mai ala mo le mau o le usolea. E sili atu ia te ia le wo I tama. Le wo I tupulanga. E na tele fai ai ni tala o nisi tangata. Praise God. A eta li tonu iai vi ia le atua. Praise the Lord. Fai mai ala mo le mau o Peti. O Peti o se tina e mimita. Tele I o taimi mate. Tala noa. Fai mai ala le uso ia te atu. A eva ai le matau e kalesia. A eva ai le matau tai maletina. E titi mea na o whaalongo iai. I mea wo o vava ai iai. Pawhetai I le atua. I lana taitainga. Malana whaasingo manga. I le uso maleta maa ya tuuri. Ai maisele whanau pele. Watu ua na o I latou. O Peti foi o le mafutanga muli. O le vai aso lava lea na mimita atua ia te au le tina fai mai, po le uso fai mai. Alofa mai si o uso. Tango se e tipi mai ni o talinga elefane. Praise God. No wata lea mo fai atu. E ave fea na talinga elefane. Fai mai se leanga wau le fai mai elefane o le matou po kalame. Te lo o e langa o le elefane na sao le ola e whavau. No wata lea. Fai mai Peti. Leanga o manu uma na ave le lolo. O manu na whaasaoina. Praise God. Fai mai. Ole lesi taimi wa mata tala noa. Na o ia maa. Fai mai le uso. Wa ai oe. O a fo e fai mamanuki. Praise God. No wata lea mo fai atu sunga. Fe ya oe. E le ai a nisi o ko e ka le sia e wa fai ai lava oe mamanuki. Ai fa mai le tina. E te loa oe. O le mea lava wa mai e le atua e lo loto. O Peti o se tina fa maoni. O ia o se tina e mativa. I le tino. A o le alofa. E fa atumutumu ia te ia. O te moli mau. So se taimi au te alu ai Samoa. A o vili mai pe messenger kia kia. Fa mai ale uso. Watai umani me lautanga. No fai atu lea. A iai se me lautanga la fo mai. O te whawhetai a ui le atua. O se o tatou maa loa Samoa. Pe ono se furuta la lava i tātu. E le ui loa lava i leisi Samoa. Praise God. A whaapela te whai atu tina. Tā maisina mea.
O te masalo salo pe o te manatu. Pe fia lava se mea o le a mai. A le la alu watu ai lava lo tangata te le. I taia pia. Praise God. E ala lana o ata. Ma le wha angalo ngata le uso. Tu sa lava ya Peti pe limas furta la. E tātu lava. O le anganga whawhetai na ya tea. I le tina ya Peti. O Peti foi. E ta lia lava e ia. So se mea. Po le a lava se mea te avatua iai. E ta lia ma le fia fia. O ia foi se tina wha amalu si au I lo a inga. O ia se tina wha amau popo whanau. Ina ia mātou whanau e iai taimi. O a ule si whanau a o witau te tuli. Ai o si o uso wha mai aua. E te tuli I whea. O oe o le tina o le ola o lo a inga. O te whawhetai le atua le ngalo le uso. Ina nei umi sa whamatalanga. Aso lulu na o tuai Peti lo fale. Pa mai uso ta o ta ai I tai o tau. E iai al maa fale ainga whapitoa. Mātou ma le uso ya Susana. E o mātou e ai o tau. E tusa lava pele ai ni tupe. Pe na oni nai ta I ono ta la o le fale ainga lea. Wa lava lea ya mātou. Sau leo le uso whamete a ta o ta ai o tau. Na maa o lea. Wa moli mau Peti le porka lame na whai le aso tina. No featu e toi titi ala vea le mata avale le aso lulu a lea. O featu se le tata avale la vea. Ae ua oli lo na lota mafia whai mai. E te iloa oe. Te iloa le mata porka lame. O te tali tonu I le atua. O au le tangata na wha amanuia ina I le atua. Praise God. Hallelujah. O le moli mau muli le ya Peti le maa mafutanga muli. Ma le uso. Fai mai a le uso ya te aku. E iai al taimi o te tu uai tu uri mal whanau. E se langona sa ya te aku. Fa mai le uso. E vave mai a se taimi. O te aluai ai tu uri mal whanau. E iai langona na o mawhawhau. E pole mea o le a. So e fai sisi mana mea le teine ai tu uri tama. Ai le ai. O lea wai loe Peti. Lona taimi. Ma le wala au le atua ya te ia. Na alu file mu aso lulu na avatu ai. O le mafuanga na lo fai ato le teine loto tele. E alu lava ile ambulance wa ave ai o lo text mai lava ya te uso. O lea wa ave au le ambulance. O lea fai mai le fo mai a ota te oti a tu o te oti. O ata le mo fai atu ina fai mai le whanau ya te ta o. Ai te lo oe a mai lo loto fia. Fai mai. O te malie lava I le mea au mai e le atua. O la mo le mau le nei tu la fiafi le e kalesia a Peti. O te loa iai nisi winga. O te le o loa o lo o tau si la fia. Ai o la mo le mau le o Peti o stangata alofa. Te leo taimi fai mai lava le uso ya te aku. Ma I maa ue pe ana o nofo se ta maa loa. Tele ni ana tupe. Praise God. Hallelujah. O te le na aina. O le upu a le alitina. Tele mea o te fia au nai. I to tono le ekalesia. Ma I maa ue pe ana tele ni tupe le ta maa loa le matena nofo. No vai le si o uso vai oe. O no sai I le mea wa avatu I le atua. Praise God. Mativa sa e tau tō ai o te talia. Mau oa sa e tau tino ai le atua o te talia. Praise God. O le mawhai loa inga muli lea ma le uso. O ia fo sa tau sia si o mātou tina. O Peti fo o se tina e tumu le fia. E iai le mātou wha sa tu mātou te malanga I sa moa. O I wa ang mai le atua to le loto lofa ya te I le uso. Matua I look forward a le uso le alu I Samoa. Pei tai, pa mai a le upu. O manato tangata, e le tusa lea malfina ngalo le atua. Pa fetai lava uso I fautuanga le lei. Pa fetai mea le lei. Pa fetai mea uma. O e saunia. O lea wano nofo mai lau whanau. Tali tonu ale loto.
O whaamanianga peti lewa manui ai lana whanau. O whaamanianga peti lewa manui ai fo ile. Le ainga. Praise God. Le anga o le uso whea no whai atu. O le uso nei. O se use mativa. I le tino. Ai oa i le anganga. O io stangata e loto tele i le atua. Mai to taimi sa matou wa ai matou tele i to e maua lava se so ta inga mai ai le taimi na ta oto ai. Ai pe tai. Ina ua o ese umale whanau. Mai matou. O I matou te lo ai. O io stangata e alofa. E le mana o e whaapolonga o matou loto. O lea matou te o te whai ai lava nei mo le mau. I le suafa manu malo Yesu Keriso. I le sunga le tai tai po mamente. O a lava ni le anga o ni le uso ya Peti. Ia, o le atua lava o ia o le atua whaamangalo. Au na le atua. O whaifea uma le kalesia neu te iloa uma. O le tele lava o le tala noa. A le uso le ia te au po le uso pa ia Susan. E tala noa lava i te tono le kalesia le tele o whaamanianga. Wa ia maua. Maua le whanau. Ina wau au na atu i le atua mal whaamaoni. O hafo ni wha le tono le uso ia Peti. I wo mai masani ai mai se au na le atua. Whaamole mole ia whaamangalo le uso. Whaamangalo foi na ia mātou whanau. O te whaia i lava nei mole maule suafa man malo Yesu Keriso. Amen and amen. Thank you, Jesus. Ya, o lo ngo yo se fatamari. O au no fo maleu so Peti e ngo ya Elisabeta. Wa lo tu lai ona. O le tua finelea, she is one of the founder of the Fountain of Salvation Ministry since 2004. O Peti maturi o isi ya fa vai o le kalesia lea o lo matu ngalu ai. The Fountain of Salvation Ministry. Lua fe malfa. Sa tula i mai Peti o ia le failo tusia sio matu e kalesia. Se ia o lava ina ua matu fa mavae aua ngalue fo le neto vini. O ia ngalue lava o le failo tusia o le kalesia. O ila ua fo sa faile la tofi ia o au tutono le kalesia. O Peti fo na ia au mai au inu sila for the first time. Au iai sa mo sifo. Au whenga luenga sa vai. Sa walesi atu le mātou ofisa o te sau e vai immigration. I le ivas futoru, tasi iva iwa toru. O sau e whai mai ia le mātou ofisa e te alu immigration e pick up mai lau visa e te malanga e kusina. Au lofo Peti matuuri i Johnsonville i Wellington. E pei ona mali maure tua fine o se tinae no tua lofa. E wha maoni fo. E loto mo wala. Ai o sa o mataua na mo mai no lama le leta mata. O le alama le me e yona lima. E lama lama e whai e manu e manu. Se tamata e osi ai mafo. Au mana ele mao sa mo e na so sku man fa mas na le. O le tani muli la pa to tala no e Peti mo le ma to lo ai ma to ai tata no. Ma ata la ba fa tala ma le la. La mo le titi maturi. Pai la ia le tala Peti e pastor. I told Turi, I will leave you
very soon. Is that real? Is that serious? Maybe it's a joke, but it's taken serious with God. There was no time that she said anything or any words. When she was taken to the hospital, since God take her. Eleai se taimi na se tautala mai ai pe pai mai ai se kuku tama badvana. Ina wa au mai o ia i whanma. O inata o te iloa i lita matai sa lo tu tele lava. Wa ia i lofo i matai. O lea o oma fu lea mo a masioto o lua. So se mea o lea o watu e te tau lava e se kupai pe you have to kiss your wife before you leave the house. Because you don't know what happened. O lea lava la o te moni mau ono leta maita o se tangata ngā lue manos. I to tonu le kalesia a o mato ngā lue e wha maoni ia. E alofa i o na ainga, e alofa i o na tuangane mo na uso ia o ia fo i o se tangata e whai tala maalie. O te ata lava pe a mato tala tala noa ia malele tamaitai. O Peti e umalol mato ainga o ia loa ia so olo malfalitua le na mawai atu. Tātou loto te tele mawhatu o tua o lo soifua le tua whai mai le tala le tuspa ia o a unei o le toi tu mo le ola o e whatu tua mai ia te au e ui lava ina oti ai ola lava ia. Ia tafi mala le whai ngā malanga lo tātou tua fine i le susunga i le taitai ma le whaletua ai maisa le pa ia o lau whai ngā luenga mo lātou whaletua ai ale e kale e sia o au o wōma e māsani ua tātou mafuta le nei afiafi i le suafo le tamā le alo ma le angang pa ia. Amen. Talofa, the second oldest in Peti's family. I just want to say a few things. Thanks for everything. Thank you to all the pastors, the wives, all the families, and all the visitors that came tonight to wish Mum her last ride tonight. My memories with Mum is always making me late to work. I always late to wait for my own kawali. She's always taking it. My other memory was last when it was Mother's Day, and I was watching a movie on TV, and she told me to turn it off so we can watch the live stream of the church on Sunday of her pretending being an elephant or a monkey. About a story about the Noah's Ark or something. But I'm happy Mum was happy because that was the last time I've seen her. Because I don't see my mum until the weekend because I work full on. But I was happy that she was happy. She said she made it. My last words with Mum was telling her on the phone, be strong when she went to hospital. And she said she was happy. She didn't want us to suffer or anything, the kids. She says be strong for everyone. But I'm blessed. And I'm sure all the kids are blessed. And the family. That's all. Thank you. God is good. All the time. Kamaliaku e le kele sofa Samoa. Alela kamfai. Mama receiving whaftaile tua o tasaulia mai nei po matangofi. Following John Enoka Longtime. Mumel Fa, William Boys.
ngā whangau I le aso sufa o au kuso, pausanga iwa iwa. Ia o loki a, ele se maula e sisi. Ele ianga lima. Mai le aso o whangau ai, makiwa mapainga. Kong whai a loki ngā ura mai. Ame mako le auma, susangi mai ia ki mga oi. Ame mako loko. Maka mai fosi au e pese loko. Ale kam whaia, kalo mami lokele, e alofai ngā ka uma. Le kai whango ngoa. I love you, Mom. Whafkai mea uma. Ia Dan makuki. Ale aloko me au whangaruenga. Sa whaisu. Amen. God is good all the time. Holo ingoao, Maria, this is charity and hope. For those of you that don't know me, I'm the oldest daughter. Most people try and pull me out because I'm not her biological daughter. But Peti never saw me that way. She always pulled through when we needed things, especially us. And everyone that grew up with me, they all know how me and Peti's relationship was. If I don't sing properly at church stuff, I'll get a hiding in front of everyone. If we sing flat, we get a hiding. We don't go to school, we get a hiding. T, Pussy, John, we all get a hiding together. Probably the only people that didn't get much hidings was Charity and Hope because they came last. I'm grateful to have had a relationship with Peti. She was a tough person, but at heart she was a softie. She'll be so loud and so tough in front of people to me, and when we get home she'll be like, Sawi, come, wow. And I just sit there, Fali, yes. No. But overall, Peti was a good person. She was a beautiful soul. And we're all gonna miss her. Hi guys, I'm Hope. I'm the second youngest in the family. The last time I spoke to my mom was when she was in hospital. Before she went into operation. Her last words was to look after David. And they're fussy. Yeah, she was really a strong lady. She would drop me off to school every morning even though there wasn't enough gas. She would make sure me and my siblings eat. She always forced me to wear heels at church. Even though I couldn't fit them. Sorry. But yeah, I just want to thank my mom for raising me for the past 15 years. And I'm thankful for who I am today. And yeah, Mom.
Hey guys, Charity, the third youngest. The last time I saw my mom was when she picked me up before Mother's Day, because I don't know my parents. And she took us shopping and we went to buy her monkey. My mom was a strong woman. She always growls us to come church. You know, help out the gardening, lo time of tau no tu la ia lo te va tu lisi le o ia lo ngoa ya le fa mai le ainga yo o le ainga wa o le uso o taina le maliu ia e ma fana tele ma maftanga ma le uso le au ia fa ma fanga na le no lo tu ile ali em fa tai le tuana le no fa malo silanga o te alo fa sen fa na ma fana au ia nei New Zealand aso uma ele mis sa wa Peti lo fale ta lo fai ai sa wa se uso fa mai tao fa ta te fe mai ta fa ta sta me ai eu ma me ai al me fa tau ia so uma ele ma fa na ngalo nei tai nei lo tanga ina wo tai me fa longo mai wa mai ia sa o tam fai sa ia fa tai so to lu fa mai malo lo sa o sta ita male ainga fa mai malo lo mai nofo obi text mai so le ya malia fia la to vai so ya fa mai lo sa malia ya ta lo fa ya te oi la fo ya lo fa mai la to ya te ya o fa su ya pa wal mela no fo mo salo le wa tali le tu ava sta to pati le tu praise the lord wala tali le tu e ma na va ngaluenga Por tali la toa mai leuso e malo loa na luega e ia fa tempo tata o toi e ia fa lo tempo au fa tu la tu te lona la le toi fa ola o na nga se pa na a fa tai se fa na o lo ia po nei ave yesu mo oi pe na va vai mai ia i lo tanga o te alu le atua ai sa lango le atua lo ye lola o le atua lo ye manuia ai fai mai o lo wola o ya ke riso le a o lo woti o lo manuia le e le tau mate a woti te alu le ola fa va ave sta to pati le atua o lo wola o ya tu ina tu ya ke riso ko fa ya tu ke riso o lo wola ndei toi sa o mai foi po le uso le 2 weeks in Goma ai fa tu la ia o le tua to tasin pule o le tua na faia ele o sesti atanga ta ele o spo ma wa ele ma faia spo ma in fa o le tanga ta ai ma faia le tua in fa o ma tua ia o lo fatu ko ki malupe
O le taimi sa o mai ai. Le fa tau tino ia te oe. O te le popole po e tangata ita mai te au tau tino o mea mai le tua. Sa o va aia ia la ua, sa o mai la ua. Sa o mai la ua i le taimi sa o ko mai ala miti. O angelu ia na mai le tua ia te au. A tai au. Lua lei miti ngau whai au miti pa mai. O la whanau la le o. Ale lau te tu mai o mo pata mai. Ale taimi si la whanau lunga lo tino oti. A mala partai au te. A te te mai. Tu mala whanau. Tau whanau wale aso ne mo oi. Ia mea le uso le maliwa o anti. Ia mea le aso ne maliwa anti. Ave lo wola leli. Ave lo wola ia Yesu. Lo por melen to fa ola ia wele tua ona lo whanau. Ale tau tala le ngango le tua ia te au. Pa mai. There is a reason why God. E ia le mafua anga na le infa ola au le tua. Au say loa fa le tua. I know God, I know. I know you love my children. I know you love my kids. O te le pole foi po e tangata i te mai e te au. Nā o te popole le whamaia. Au o te pole tangata whasi o te tino. Ai e popole le whano ilo wanganga a toa malo tino. O le atua lea. Lo wa inga nei asu. Sungai whawhenga inga. Pa man losi inga venga le atua. Dad, Mum. Aowa ai a o lua. Uma no share ai o pa atu I o maso e ka le sia skadia. Pa ilo mai le tua matua angelu na mai le tua fangwa. Ava stato pati le tua praise the Lord Jesus. I can feel it. Can you feel it? O ela ngona ida le nganga le tua tono mene. Can you feel the spirit of God? I can feel the spirit of God. Yeah, Peti. Yeah, alwea o ma ave ma mai. Alwea ma ave ma mai wale ngi mai ka ko ainga lo ma lolo inga. Ele swafa. Ele ko mai se I'm not sick. Telo taima tino telo to mai. Afa ina fa ola o le tua wo ma lolo ina. Ele swafa te ma le alo ma le nga pa ia. Le to ya se mai tanga tsen nei. Tanga lo ma na ave ke riso lunga sa ta ro ta to mai. Ya ai aluia oe. Aluia ya Yesu. Manuia lau malanga. O te alofa se whanau. My heart cry out for the kids. Whanau, Peti. Amalos. Tuet. Amalos e being all that to us tuet. Sutai. John. No to vai mas to tina. Charity my hope. Baby, David, come. Ole pepe nei a Peti. Au sa wa pa ai. Ola pepe. Ola pepe oi. Want to say something for him. Pa man lo si pa na ole atu ata to ainga. Half time me uma. LEM. Living Stone Evangelism Ministry.
for those who don't know me, I'm the eldest son. My name is Fusi Longtime. This is my wife, Imeleta Longtime. And our two kids. This is mum's only grandchildren. Besides our kids. And just want to say a few words to my dear mother. My mom lived I don't know, I would say the way I see it, they're the first of their generation to come to New Zealand. They say they're the first born here in New Zealand. Growing up from my own age, it was always hard. I mean, we go through thick and thin. A lot of the times, I'm always thick. You know, there's always bad blood, no money or something. But we always manage to pull through. One thing my mom taught all of us was to love everyone, even if they come in any type of shape or form. My mom taught me and my brothers and sisters to love everyone, because love is the key. And yeah, I was always Ulavali. I got kicked out of 4 schools and and my mom, my dad, he's like, my old lady's like, these stages are going to be a waste of time. Didn't bring him here to come and sit my ass. So I thank my mom for everything. Thank you, Mom. I mean, I will always love you to the moon and back. Forgive us for anyone that's that they like to or whatever. Forgive us. And now again, my wife, thank you. Which is like what we're fighting Ireland for now. Especially the girls. She's so funny lady there. She does a lot for my kids. Alua vili ako mai ako piki ofu la whanga. Mele angi ang kupe umama kupe la whanga. No fiel west veia lo ala baby sira. I don't have that much to say, but
I tell her every day, thank you for everything that she does for this naughty kids. Gile o ke mi e so lai ko lang ka vale cha lang kel fongi o kilo ke me avele li le lang kel fongi fai ka lo nga le pia fai lang Facebook. Yeah, manuia lo malanga Peti. Yeah, like Yeah, Imeleta. My name is Stuart. I'm the third oldest boy in the family. Mum always looked after me because I was the sick one. But ule mai whakun mako ainga. So, mum and dad, they loved me, and not the other ones. Today is not a sad day, it's a celebration. Just like Tisia said when he came, he said, the day that you die is more important than the day that you were born. And we all know where Mum has gone now. She's gone to see the Heavenly Father. I'll tell you a short story. When Mum was in hospital and the doctor asked her, why is she sick? And she pointed at my dad. And then, but every day of the week when Mum was sick, Dad never missed a day. He sat next to her, he held her hand, he prayed with her while we were at home. That just shows that no matter what you go through in a relationship, you've got to be there for each other. And my dad, he pulled through. No matter how far along we were, Dad was always there, waking us up 6 o'clock in the morning. On my bank accounts, let's go, let's keep praying. And everyone was asleep, it's just me and Dad. I miss her a lot because Mum was always my ride everywhere. I was like, Mum, can I go to my volleyball game? I need to go uni, I need to go to church. Mum was always there. She's like, Billy lokama. I call my dad, he's like, Billy looking at. And then I call my mum, she's like, Billy lokama. It just goes back and forth. But every day I'm just thankful for, the relationship that we have. Mum's gone now, but it's just me and my siblings. And what I've realized is that we only got each other. And it's hard for me because I'm trying my hardest to bring all my siblings back to church, but I can't do it without them and without Mum. But thank you all for your prayers. Thank you for visiting my mom. I know that she's looking down on us. She's not frowning, she's smiling. And thank you to everyone that's come from overseas. Thank you for your prayers, your love and your support. My cousins, my uncle, and for all the Facebook messages. That's it from me. I'm just going to keep it short, but I'd like to invite my siblings. We'd just like to sing 2 short songs to honor our mother. And one of the songs is written by our auntie, Susanna. So,
Just the song is called Imeleta Umi Lava. Oh, Fia Tau Nu Atu. The song was written by one of our aunties, Aunt Susanga, and the kids, and passed through it down to us, and we'd just like to sing it because it was one of Mom's favorite songs. Safe. Fia tau nu atu I le lani Fa'atali mai aloali Ale tawi rao ngā luenga Saufaya Woya Aolo Wola Fa'amumu Fa'amumu Lau lau mepa Tu ilunga Ia susulu I faleunga Usulung ia tulong Malam malam masulung ia Leo la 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 Ile faola tanga Fia fa'alongo e fe talai Au na e ulu fale mai Wai manu malo Ile tosini onga Wai sauni ane Oye Le pale ole ola Fa'amumu Fa'amumu Lau la mepa Tu ilunga Ia susunu I faleunga Musulung ia tulong Malam malam masulung ia Leonana Ini faola tanga Oh, iloa puaso Yesu tali mai la utatalo Wai ulea solata mai lepo Watafa mai ata Yesu e olo Fa'amumu
Masusulu ifale uma Wasulumi atulo Mala mala Masulumi ai Leo malala Ile faola tanga Ile faola tanga Ile faola tanga Swafe su, amen. Ngal kasih pesi, ngalo lesi pesi. I just want to call Gloria and Deborah. Know that I'm unworthy to call upon your name. All my life I've been a sinner. For that I am ashamed. But I heard that you so I'm giving you my plea until I'm worthy, Lord, to come to you. Would you please come down to me? Well, I know that there are others. I know that there are others who can offer more than I. Lord, I promise you will understand. If for me you have no time, oh, I think I just hit bottom. I think I just hit bottom, and I'm looking up to see. I'm too unworthy, Lord, to come to you. Would you please come down to me? Now I guess I must be repeat from the seeds that I have sown. Oh Lord, you owe me nothing. We haven't spoken for so long. But if you could spare some mercy, Lord, I pledge my life to thee until I'm worthy, Lord, to come to you. Would you please come down to me?
Well, I know that there are others. I know that there are others who can offer more than I. Lord, I promise you, I promise you will understand. If for me you have no time. Oh, I think I just hit bottom. I think I just hit bottom. And I'm looking up to see I'm too unworthy, Lord. I'm too unworthy, Lord, to come to you. Would you please come down to me? Until I'm worthy, Lord, to come to you. Would you please come down to me? So for Yesu, amen. Ia via le ali. E o tele tula e fese mo le mau. O tula e taimi nei. E ai e sanga te fi mo le mau mo Peti. Ia molo na manoa. Ai wa matou te pia le taimi. Le a kola ia matou whanau. Ola e matou pese. E mo le matou lo whaanga mo Peti. Ma uso ma tuangane. Pea whai ule aise tasi, e so mai lota tu ainga. E se lama masani ai tatou, mo tatou loto, ia tatou mafuta pia mo ainga. Ia ai tatou tele whai ala se loto, fule to tasi lava le tua. Loto tsele whanau, penana, tatasi pele ali me tatou. A po ia me inga le tua, tasi se pese, pa maulunga me inga le tua.
tumala changi mana tua ainga lo fatali uavala wina neo ele tupui le lagi o lau pelina o lau pelina tali musu e po ia tu maleta paki awal kang ye pes ai ngau lo patali ua malawina ne yo ele tu puilani o la pelina kasi la pelina o la pelina en sua pele lava Yesu amén. So Peti amanuia ai no Peti. Ya lewo mon sau no fa le tua. Ai seisi on sumailia lewo le ai seisi. Ya ole a me ile ai nga fa le nganga o Peti po le lot. Family service not only le ai nga Peti ona uso ma ya ole ai nga fa le nganga fo yo Peti. Yo le ai nga fa le nganga o Peti. O ka to tele. Ya mala utu la fai pese mai fai pese fa mal moli la ngai uma loa le moli mau ale ai nga fa le nganga o Peti. Wa we fa el moli mau tae au ale la to atu le son ma le mata to we fa se le son ya de lu mai fa pe fa moli moli e fe se to lu ya la tu watu lai le son ai se faia se moli mau sana moli mau se moli mau vo leva na mana e fia fai ai le se mete sa wea o tu lunga i ila ai ale ai lela ai ta tu launga ona mai lo lea langa Peti only sunata ti akono sui fo yo le kalesia ona maola a fai au tala ai le ia se sa ole a usu la le pese la fai pese ona tu ina tu lea ile sunga tu pai pe telo tilo ole tu ngane Peti ole sunga li fai au ona lue i Brisbane Australia tai lava ona le neipo va ai uso uma Peti ele vai falar o que Josefu sata ai o que está aí Josefu ali e o vai falar até ele do ora do ele tua sala to no lot ele tua ele mo aleluia foi tanto kalau atuli sungai fa fengainga ya sumai uma no sulpes so le male upo le tua ele nei po sanga e tato mata
See ya, Tony, my letua. Lift up your hands. The glory and praise and honor. Hallelujah. Toi ave sau pati fia mo le tua le fiafi. Ele lava lau pati. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Patalo fai seli mai au chafa. Mai fai fa manuia le tua. Ona e lala mai le lalo fa tai. Fa tai lava ta tu team ne fiafi. Manuia le tua ya tu tau. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Ayengi senga ie lo senga hallelujah. Tu sapele lo senga tu chala fa samoi lo senga kau kala hallelujah. Ai vongi sapangi ie lo fo sapangi hallelujah. Ai vongi maori ie lo maori hallelujah. Ole atale. Acha to wo le langi. Jasian ngana. Alang ai lau Kristiano. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Kele yo le au le ai le ia fiafi. Praise the Lord. E ia te au le ava ma le whaalo alo o te soli tuina i le paia ma walunga i le kalesia. So sunga le te tai au au po le te maa ngā luenga. Nane fo i wharitua le paia ma walunga i le au whai ngā luenga. Ia ai te nane o tupu ma te malii, whale o polu o tō whinga. Mai se fo i o pare tua mtaus. Te ia o lawa i nei whanau. Mori le ngā whaatai ono lo whaamalo ulo mai nei a fiafi. Tātou moli mawina le whaamoe moe o le tua whine pe o nei ai nei a fiafi. O ke lo o whaangoa ngoa. Amen. O leo ke fia fia. A whai e te iloa le me te a ngai e. I le ise mea lai whaangoa ngoa. I wha meira whionga le tua o tātou te whaanoa noa pe o isi e lengi whaamoe moe. A whai o oe maa o le tangata tāpenga mo le tua. O e iloa lo whaamoe moe. Ma le taunu unga e ke a ngai ai. O lau le tau talalai le oki. Mai mau fuara upoe. Te ele au ngai le oki. Au oe mau. Hallelujah. Lo soifua. Ma e va ai mai. Ma e tangtangai mai. Ia mo ukil kilo ata. Hallelujah. Ia o lo wingoa o Ioane. Hallelujah. O lo wingoa o Ioane. Petelo pila tutilo. Ele yo ngi mau ngose. Hallelujah. Ia o lo ngalue i Australia me ka Redcliffe.
Ai fia laku le Australia. Asia correct. Belo yel pala mua Australia. Amen. Ako ngoy umala mau makoy malaw. Ni ke wo de ai. Praise the Lord. Ayo che ngani ya che oi. Lo chama ma lo china. Chupulanga chalavo. Masangi fai lo chalai lo fangau ko iba. Hallelujah. Lo iba lo fangau. Masang lang fai lo chala. Aoki lo kinga. Pe oki foi lo chama. Ele mafai nga ya lu ole shopping center fa ka uma yeso kinga. O ko la yo mo. O solar ko kinga. Ko kele mafai ko ole pidi ma ke fa ka uma ko kinga. Too late. Amen. Hallelujah. Ole au fa malosi ya che o mo chau longo ya che o ele upo le tua. Ole au wala ile langi. Talia Yesu. Bangay ya upo lang kai mai sungai fa fa ngai ngal maliu chonwi. Mai oa unei ole ala upumoni maliola I am the way. Ele ole lok. Ye ke wa ma lok. Ai le ko soa o ele lok le ole fa fa. Talia Yesu e be mali mo fa ola lo wanga ole awala ngal tanga tayal wa ile laki. Masangi vago fai macho ikalesia. Sia kilo passport. Tang ilo passport. E ke wa kupu fa fo se imai se fa le bela be apa ko expire lo passport. Ya sorry ke le malama. Ifa penga uma tanga te Cristiano le langi. Sia ki ange lo passport. Po ia ile stamp le langi. Hallelujah. A misi lo passport le langi stamp there. Sorry, my mouth came in I look white. Praise the Lord. Wa la lo ke ngaluele, ngale. New life in Jesus' family. Amen. New life long winga ka mo suilo langa. Hallelujah. Praise the Lord. La se upu ale o ke fia fa soa mo ela fia ele umi. Au ka kongua. Wo umi mon ma masangi fa pes fai la wo bela fala au fa ya ku ya ke oi ele se fa penga fa alta o le vela nga yo fala o le vela fala Samoa au Samoa ka po ile tu le ngi vela fala aka ko wo ge pingo ke vai fai ku la la bili mai ale pingo fai ku la la go fo ai umi le lo lok fa ma nga ya le la unga pe le umi Amen. Hallelujah. Tay semua pandangan orang yang normal. Wa banole au. Payuna. Veai nung changaja. Fai mo po ole chuole. Ole ukula le chuole fai mo fia. Fa lo ele lo fai ko. Wale leia le au na le leia ma le fa mau o e fa mau ni nei meiti o te tofia oe pule mete ina ulu fa le maia i le fia o lo wali abe ni o so paki pule e no te no te na o mo e no sa ungia se o le tua mo le o lo sau ia le tuala ka mo oe ma e au na e ta penga pa le nganga lo nganga ai sa i le taimi o le tau sa maanga le tamai ma mo ke loe e masangi ko ka ngo fa pe ma ko ulo se wo fa au ngase ngai au wo fa au ngase ngai au nga lo alanga pele uai fai to ale afio mai le uai fai to ale afio mai le uai fai to ale afio mai le au fai aku
pai kua ngai ele si mea ngai follow mai ai. Mai o la mea ngai follow mai kua whaka. Ole O-T-E, oki. Amen. O la e wha au ngase ngai au na. E alanga laupu, ua foi tu toa le apio mai o le li. Ai wha fe ele oki la le ka moi mai kua. Hallelujah. O le taimi o ia sao lau whiwhilinga. Ia tonu lau whiwhilinga. O e whapeke whiwhilia le ngose loko. Whiwhili Yesu e ve mali im whaola. Inga ia e iai le tau samaanga le samai mamoe. Ave sau pati mo ia. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. O le tātou te iai le tau samaanga a le tamai mamoe. O le lofa tu noa. E ei le taimi. In. Out. O le kako ke le tau samaanga le tamai mamoe. O le lofa tu noa le kako ke iai. In. Out. Hallelujah. O le tele o taimi. Alu le loku, alu le loku, alu le loku. E ika ia kuki. Out. Amen. Hallelujah. Kango lai fai mai. In, out. Ia. E lo fai uma ka kou ni. Hallelujah. Fai uma ka kou ia. O vai lai. Vai la le mele ye ngelo lango kako. Fai mai. Ai fai mai sule au na lele i e malfa maongi. Ulu fale mai e le fia o lo. Kero kako e o loko. Ale auti. Kau lengi inga o langa out. Hallelujah. Hallelujah. Kau kau le hallelujah le ropo ele si auti le nge. Hallelujah. Amen. O tele malama o tele loa. Po o sanga tolo tolu po o sanga tolo fafo. Ai te mana tu na tu i fo ele upo le tu mai le au na le e mar fa maongi. Nai fa maongi ka mai me iki. O ke tofi o ele me rapo. Mai ulu fale mai. Ulu fale mai. Panga ia tu si de pasangi on tala noa ingai fife au. Mai ai pei o na po noa. Pa pengar ke milo ka ko ia. E fa mai o na po ia tu sai malo le langi. Ma tau po o to safulu. Hallelujah. A vela to la me pa ko di ma poko ko di ma vale. O si da le tua. Ale winga o le upo. Ai fa tai le ngango le tua so swang mai e kia foi mai. E ko kele ka ka o le ro e o ma le ro. E loko uma ka ngaka. Ai le o uma de ola. Menga ya lenga ko lima la poko ko lima la vale. E lo loko uma ka ngaka e lo Yesu ala ko fala lave e le o uma de ola. Hallelujah. Can you say amen? Can you say amen? Hallelujah. Mga ia pe afai o sanga ta fa maoni, o sanga ta tau tua, o sanga ta te lofa le tua. A o le kai mi per ke gale. Pe mai le au na le ye. Ulu fale mai. Ai ka lofa pe afai o sanga ka lai out. Ai fai ka ui foi lano. Mai le au na le angai. Male pai e male kala pelo. Male pase. Alu fafo ke le loa oe. Amen. O ngā ko a mawai mo mor kangaka au na ile tu. Praise the Lord. Ke lo la mane la wa. La mane la. Ke mamu ke wa ile. Wa i kama ke wa ile la ka. Hallelujah. Wa e foi sina o kai. Ale uta tu fa no mo le. Vai ko fie
a fai o e te te poto o Yesu o te poto fa o fai o te le lai o te sa ko e le nei fa ai le nei fa e fia fa ai le fia fa amen fia me ka ko fa ko la wa ke le nei o la wa ai le fia fa do ole upula le tua le ole fa o va mai le su au le e ma fa ulu fale vai ai le fio o hallelujah praise the Lord au na le ke roa ofisini nge ya o ko finga o ngale ya fa si lunga lo limpa pa fa o se o ngale ba be ke le lunga ka ko limpa ai mo wa ko fe fe sia so la ku GAP amen hallelujah praise the Lord ngai so fanguanga ngai me ola ngai se la ya ve o le api fa hey le ngani na ya wa na le ngani o pole tua talia Yesu ilo olanga talia Yesu ilo wanga o le saunga o e kiaru le ola fa a e misi Yesu ya fa ilo le kala le siva sorry we fa e kele alu hallelujah ila la ba ngai o aisi e sole se ya mai ingai me mo mako o le apepe mako la me ma ye o ka le siva ngai ina ne le lava o ko mako ai le lenko o falo inki e fa ko mai ko sua hallelujah talo fai sama natu mama safa tela le langon ba foi la o mai fa kali fa ko fa ya ba pengo fa ko le nga mai le tuelo loko e o mai loko ai le o mai lola kalo fai wo ngai fa kope mai so ai mai wa kapungi foi ko wa fi wa ko foi mai can you open the door please mai Yesu o ai o ma ko nga fai ya ba venga i lo suafa sama tu lau ngai ngala upu ai fa lo ko kali fa mai o aku fa fo o chele lo o to o le me lo ya ri tau fa tang ya we ma le lili ba o gi fo o va pe a ili fiaro au i o da ngang ya lu po le tu ya wa e alu i le lili ba o gi fo o da fa pe mai ma nga yo lo ku ngai e o inga forever e dai a lu fa pe e le ai as ko yo ke o ya o ro inga o sa le ngi foli o la ngi foli e le langi amen hallelujah hallelujah ele ta fa fe fe la upola tua o lo mai la upola tua ya wa ya fa ton wa tata ina ya sawa tu i madwi o le tua amen ya o le si opunga e fe mai la ku kai ko kas o ve sole le tu ai kai ka ngei ma le kinga ma fa nga u la e fai lo finga fa nga u ma fa nga u fai pe se inga u vinga ala wo fai ka ngei fai mai la upu e lau tu tai to tas pa pe o sole kalo fai le kinga le ai pe a fai wa lo fa ko ke mi uma ke la ngo ke fa ko la ka le sia I am ready menga wa ke le ka ka mamai ma ke le ka feoki o le fe ka o a saungi mo le langi amen hallelujah hallelujah o sole ko tiki a uma hallelujah masanya nga sama tala noa malesi sa elisi wo i Wellington si wo le ma fanga yo ma fanga wo ma si wo le ya ka ngaka fo ka ngaka le apa o fa ku le la tala si wo le sole o le se fa mo o e mo le langi
e fe mai o si o hu le kama o me nga ko ama wa le langi fa ko ya yo le me nga ma wa le langi fa ko uso e le ngi fi nga fa le langi o fi nga uma e fa le taimi nei o lo e so fu ma e o lai hallelujah fa mai Isaia e le ngi fi nga ku ko loki hallelujah o fi nga uma e te faia a whaalongo mai le tua i lau whiwhilinga po sao. Nanga whamariku spai o lau whiwhilinga e ke olai. O lau whiwhilinga foi e ke whango ai. E ke le kua inga la whai whiau. Pea ngo whea kia o wha aunga ngase ngai au aunga. A langa le upu le tai au, a uri a whiawhi, tai au, a uri a whiawhi. Tai au, a uri a whiawhi. Uai whai tuta, uai whai ko koe al makala mai. A whio mai le li o le ola. O whea e iei ngeka. E ka kaunga kako iei uma. Le au na le ie. Uru whale mai e le fia o lo wale. Praise the Lord. Hallelujah whakauso. O whiriwhiringa uma. E whaia le teimi ngai ki ora. A whia whao ngalo wolanga mo Yesu. Talia Yesu e ve mali im whaola i lo wanga. O whai whiau ngai sia wonga. Praise the Lord. O whiwhia o le kele o kapale. O maua e so pale. Mo le ola e whaama. Pe o kele o nganga woki yawe. Amen. Wa ye disi upu fongar ka ko fape. Ba nga ya le la unga pe nga le la unga ka ngaka. Oi, a ya la unga ye le upu le tua. Ele yo mai le upu le tua, le upu le ke mangui e le upu le e blessing ai lo ai ngole upu le e ave o le ola fa va. O ka ngaka e fa le upu le tua, ka ngaka poko. Amen. Wa fa nga ngase ngai au nga alanga te wa lata mai le fio mai le Italia Yesu ma se ola kalia mai Yesu li wa la ko wa fe ka usanga dio le ai fa kari fa e tu ai ai o mai e kuaia ai o mai la o kai mi awangi ko fa ka le la fifili o le taimi pa ma oki le la fifili pe o le li fonga le sa fa mai sa ke le nga me a mai o le ala se me o ke fai ala o kango ka lepe la lo fale ai fai ke kele haleluya fa puktu ia le fu le o fai fo lo wanganga ngofo file muria au ge ko alu de piko o ia ke o me kele ye ma fo faule le la fionga le tu ele perfecta la efeta la inga ele o se apostolo foi mai o le tua mai wa feta la ya tu le tua se o ya se o le vale a amilo wanganga ile poa ngai fai mai mega a ola ke mi faku ko ulo mega sau o ye fai mai ai esumu amen ta penga fa mo tu lo wanganga mangule ka ko ke yai le tau samanga o le alofa tu no ai le io o mai le temi e kapungi ai le alofa tu no le tu e le ia le kapungi ai o lawa e in ai le anga lo loku ai kapungi ai wai out o nga lucia le o kai minga ai le loksa si denga ai ke piko hallelujah la ingo le tua le fia ile o sau ngi launga ile maliu ai popo alu fakam le tua ika kaunga launga le maliu fa mai ya la ko launga fo le maliu wo kil maliu au ke launga le maliu launga la wanga la kilo mai ke ka u ye la upu fa fa la pa tu fa se fa ka mai che a fa si ki puli ka e ya le ulu ya ma ko alu fa mai ko so ka ya amen hallelujah praise the Lord ka ko ngala vale la ele kai ya la ai ole upu ngale tua ia ve oyo se au na le a ve oyo se au na lofa
A vea oio se au na loto mawalalo. A vea oio se au na e mawhai o na e fesoaswani atu lesi o uso. Ai awangi a vea oio se au ngafonga le peo le li kasi mesa iei. Hallelujah. Nga ave e le makai. Wala bala u kasi nga la ngai fuafua le malosi nga ke oe. Ka pe ngai se au vai ngai fio mai fai au fai mai. Se no so coffee ar ke le vai nga o le ki a ko o se o ke o lo wa coffee o le. Ora wa. Ai ku aku ye anu e lo sanu ka ko ka va ko la ku nga ngai le ko sa. Hallelujah. Ya. Bawalanga me mau. Le au na le anga e mal pa ye mal kala pelo. An fa fo tele lo. Fa na wale tuan le fi afi. Talia Yesu lo loto. Fa tanga Yesu lo loto. Pau nga le au wala ta ua. Ele o la uloku, ele o le loku o te tai. Ele o le loku o lo e au na ile tua. A o le suafa o Yesu Keriso. Pau anga le suafa tatou te sao el malo lang mai koma. O ya la e alu ni ai kia i mako nge ai le se fai loa mai le ala mai Yesu. Lua afe tau sanga kalunga kafe o ai. Anga ai ke fesiri. O a unei o le ala. Upumoni. Maleola. Le ia se si alu lo chama. Le ale ui mo mai ia te. O manuia le tua Samoa. I lau wha longolongo le upo le tua. Ele kau wha fefe le upo le tua. O le lofa ma le whata wanau. Ina ia tāo le ola e whaaba. Le manuia. O saunia le tua mo oma. Le tua yeisi hoki. Le tua yeisi tagi awe. Ngā le aleluia. Ma le vi o le tua i me uma. Paunga le mere kako ke saungi ei. Wha manuia le tua lea fiafi. O no suafo Yesu. Amen. Nā tula na uauna. Can we stand, please? The Bible says, my life is Christ and my death is Cain. May you wola, ya keriso, ala wati, we are living in a space that we need Christ. Because when we come to the end, we need a reward. Ato tamanawia, manuia. Mafau al tangata al manuia te me olai. Al tuspaia te me le te olai, tamanawia leli. Sa tau whapea, o le ola al manuia, o le oti o leli. Ave me tuspaia, o le ola o leli. O le ola o keriso. O le oti. Le ese sina teilo. Mela wo ye Peti. Now, what I mean is, that's why we need the anointing. We need the Messiah, Christ. Nangai le sefe le olanga le tatu te ola. Aftaila fionga le atua. Mele la ina wia tato o nanga. Au waftai tangata leo Peti. Olona tino e lapo. Ai ese le fia fai se mea. E tasfol ni tangata e te le whaalongo ai. E sa wese tala hui lea na te fai se tala wai. She's a good woman. Non saua Peti le lotu. Li vai pe masani ate ai. No mai lo Peti mal. Masi ona uso matua fa pe o matua Peti. Awa pe control o pe an ma Peti fa vesi lo to Susan. Ate. Ate ngata na e fa finele. Au te mafau tala foi lea Yesu. Te le mana oe.
ave ese seisi mai lo lima. You know when Jesus said, no one can snatch you from my hand. Ovila alfeifea. So yo musuai Mrs. Tangato. I'm not saying I don't want to force anybody to come to church. But I encourage people, don't ever miss God while you are living. She's 51. She's strong. So, sawa manel tala fi aulen o falo moi fa awatang ile va pela ile angatang ai mortangata i saudi e alu au mailo na manu ma te fa o ngai na umbatu ai nga species irisi tato awani wa tu fa longo tu la hoti tete lo manmo mena a che riso leona you love to die ai a le che riso leona ya tete mo pa fa laut ulat for you we no really my story my dad the doctor said they can't do anything. Straight away I opened my mouth and said, Tuuri, never give up. I'm not saying you live happy, but we fight. I always say this to the church. As long as we live, we fight. Tatuti ya fia ile tua aisea nang tasi ya leola tatuti otilo ya pailo tala tamitsamo ti eni me even afingisi me se miss elma yeah, we are so proud, the church, we are so proud of this woman. We thank God for her life, giving life, not for only for the church, but for God. What do you want to sing? Hallelujah. Now let's thank God in the celebration of the homegoing of this woman. Tato tfaftaile tua, matato fia e whailonga ina leola naola Peti. Leia si so tatou le se me se naola tatou tfaftai le tu lea sina tamai mea lava te iloa manuia ilo uloto ilo langa o Peti tatou tfafia le atua tatou whaiatu le atua faftai o leola e ave come on, let's sing the song. Thank you, Jesus. Oh
i le kalesia Peti. O le ainga Peti i le alii. Le la uso le fai pese lava lea. Ia ona su mai lea. Tatou foi sa fai atu we all tatou pai uma. Fai longo o pai o matu fia ia Peti. We thank God for Peti. Afa pevo ila te lotu ine te fia sau au ngalo lau pai. That's all right. I'll forgive you. I'll forgive you. O te musu te sau. Sau mai nei mai lau fungala au. Ia, ma mea uma nana fai atu ai mau fōlinga fia. Fai foi ua. Lala masemea, ia. O te pole tatano ole ikuti. Sauni tato uma le lausul pesi yang para awatul tato kalesia Peti is one of our members. Yeah, sau tato celebrate. Come on, usul pesi. Hello, Tamai, Hallelujah. Tatu tufa tas, tatu talo moto rimal fana.
Thank you, Jesus. Mana masi tata. Tela fa malo longa, turi malo balotso malo nako fa tin. Tela fa malo longa, lotso fa. Le tua te fa foi sia la tu malos. Tino ma fa sili lena. Father, in the name of Jesus, bless Turi and the family. It's such a blessing to stand, to be in your presence. Moli utukua tina, oila ni Yesu, fai oima tamau tu uri, matinau tu uri, taitai la ingo tu uri. Bless the kids. Make them a new heart to be in your presence. After you want to do it, man, malo. Finally, I to face stand to it, no to it. After how are you soon? And everybody say amen. Hallelujah. Matou nei o le ai moturi. Tofuma matou e masani a Peti. Masitala e fia fai. No le fatali tatou mea ai nei pom tatou weva. Matou te whawhitai tele. Le ai ngo Peti. Ono le amanoa tatou mafutai. Ono le aso muri Peti. Matou te talo. Via foi ia manoa le tatou te masani ai, tatou te talo fatasi ai. Aftai lai ngo Peti o le ainga whaolaina, ke usiano whaolaina. Whai foi fou ia te oe tapu inga whapenei, pia whai wa e sumai, ia le ali, ia i lava sau tonga tatou te tapu ia i le atua i le nganga atua ma le whamaoni. Le la ato usul pese, la usul al pese le mana, ia le na usul ai ngo Peti. Mo onga, ta mo lia i tal sanga. Ia ona e sua tulea, pe ka le sia. Na ia le ato na iluma tu, ia i lau fungala au. Ia au lesi ato tu, ia i mali. Ia na ilu lima, mai e tu ngofum tu i lau tanga. If you have an envelope, please, there's a basket there for that. Ale la usul pesi. Ona e siva le ilalo. Malau te fungala au. Malau fungala au. Malau te utusi. Pesi. Yo! Ho! Woo-hoo! We
Tiano e fama oni Netina ina e pua pua na seio ile oti Safroi tuna na uta totino ke oli oli Neto ile lani olo ya ilo tanu moni Hallelujah. Finangalo le tu tatou te fia fia. Hallelujah. Awole avele la kapil pati. Avele atu al pati. Hallelujah. Awole avele la lolangi siva. Avele siva ile atu. Sia tu tatou lima ile tua, tatou faafetai ile tua. Ele tatou faafetai ile tua, ele umal sauninga nei po. Hallelujah. We celebrate Jesus. We celebrate Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Whoa.
leo sau tau langa pati le atua. Silau fonga. Iau tangata pe atu ua. Fitia I mātou I lou alofa. Ia I o mātou lunga lou manuia le atua le tamā. Le alofa tu noa lo tumu I a Keriso Iesu. O le mawhanawhana o lou nganga pa ia. Mo I mātou. E o I whaavavau, whaavavava, a tau ala langa whaatasi a mene. A tau alala mai lalo whaatai.